panjai kitai. Cherita Empulu Tusun 143 to be broadcast on 23rd July 2023. Ya, tabi kaban mayuh kita ke benung uhh mending ke cherita Empulu kitai ke sekali tu. Sekali tu kita nyedeka ninga ke ba tusun ti ke 143. Nyadi ba tusun ti dulu agi ari tu iya nya tusun 142 kita ninga ke lansam tu. Benung ba bilik mensan udah bekau iya ke mai nyabur enggi entua iya tuba nya tadi ke diberi ngagai mensan laban ketegal mensan tu ke setuju ngasuh iya ngena bilik nya alai iya nya ngadu ke diri masuk ke ngepan masuk ke pekayan iya sebedau ka angkat pansut seruai iya empulu ngagai bala mayuh maya hari ke nikah nyila. Lalu iya nya mega uhh ngayung kereban tauka ngepan ke diberi Bungai Nuing nya iya ga semua utai nya tadi sigi dianjung Bungai Nuing mega tang meh utai nya tadi enggi keling dep pinta. Bungai Nuing. Laban Bungai Nuing tu nya nyau nadai laluh agi ku jaku kitai diatu nya kira ke nadai sepir agi meh nya. Nya jaku baru diatu nya dah. Nyadi maya alai lansam seruai empulu ke nikah pan nyau mega damping sedamping semak sesemak bala kaban belayan ke jauh pan nyau bisi udah datai. Sehari ida agi peda kenu rumah neging nyau ka penuh laban orang. Nya meh sida serumah tadi nya baka ke begawai besai sida iya taja nyetak semina pengerami nikah lansam seruai empulu aja. Orang ke datai nya tadi nemu meh sida nya mayuh sida iya napat ke kaban belayan diri empu ba rumah nya laban tebal agi. Bala ke dipadah ke nya tadi dah ari rumah Jimbau, rumah Bar enggau rumah Surang nya tadi. Endang mayuh sida sekaban diri sebilik nya dah. Sida nya nadai orang bukai. Nya alai lebuh ke nya tadi sida sama bala napat ke bala diri empu bala petunggal bala menyadi menya bala iya ibu menya tau sida ke datai dia tadi. Nyadi. Baka pegila ari endur nikah sehari tu rumah endang udah penuh dedat laban mensia mung deh. Semua sida ke ari rumah surang enggau rumah bar endang suruk sehari sida nya laban ne enggai ngerumban deh ba hari maya seduai nya ke nikah nya alai sida nya semalam dulu. Taja pe nya ukai pengerami gawai tang sida ke datai kiya enda chukup ngena ngepan magang sida nya lebih agi sida ke indu indu sigi naka ulih meh sida nya tadi nganta tauka ngias diri empu dah sida ke dara dara lebih agi weh. Sida iya enggai nempaya kediri maya ke ngena gari laban bisi ari sida nya tadi udah nemu orang ari Panggau Libau nya bisi datai ngagai pengerami nikah nya ila. Taja pia sebedau sida ke nurun dia tuai rumah sida baka Surang, Bar enggau Jimbau tadi endang udah berandau dulu enggau sida serumah iya. Ngajar sida enda ngasuh sida iya jelas-jelas jegak-jegak tauka jegit-jegit enda ngereja pengawa kena menuku lebuh ke datai ba rumah neging ila. Enggai ke sida iya tulih ka penusah ba rumah orang. Nya alai ninga ajar sida ketuai sama terekun magang ka bala mayuh deh jenuh enda memunyi. Kami ketuai tu enggai enda nangkan tauka ngelalau kita ke nembiak mayuh enggai ke kita nya jelas-jelas enda menuku pendiau enda menyana lalu tulihka penusah siko kita ngereja penyalah. Semua kitai serumah sigi iya kena parit ampit magang nya bulih penyai nya. Nya utai ke dikengai ke kami ketuai tu. Laban kitai tu nya ukai orang bukai. Nya alai enti inya kitai ngereja penyalah diri sama diri malu penapat kitai. Nyu dambi orang dadat kini nya utai kena rasuh nya alai enggai enda nagang kita ke nembiak. Pia meh ku sida tu tadi ngajar bala nembiak sida iya saji enggau sa surang enggau bar tadi. Au lebuh maya kita ka bebuti betundi kitai enda tau enda bepegai ba basa. Anang nitihka peneka anang nitihka penyegak. Penyegit betundi. Iya betundi tu iya tau nyadi laya bepandam tau nyadi pisa, ku jaku tuai. Maya ke makai enti nyema utai bisi kurang bisi lapang. Bisi enda umbas bisi rapas. Anang rerauh minta utai. Ti nya kaban diri empu apai indai kita empu tak tama ke bilik nih meda engka utai nya agi bisi. Anang tenyu munyi nama deruai dia lebuh maya ke makai nya. Nya utai denah ke orang nya mutai pajoh empa kitai. Bisi empa bisi nadai empa nadai. Pia ko bala tuai rumah ngajar bala nembiak sida iya ke deka enggau datai ngagai pengerami nikah lansam seduai empuru nya tadi. Au orang mayuh semua bela gagit magang deka meda pengerami nya laban ke udah ngelama tu nadai pengerami nikah diatur enggau chukup besai baka enggi lansam seduai empulu iya ke deka dipenyadi nya tadi. Kebuah orang ke sama gagit ka meda pengerami nya laban orang balat bendar belandikka pemajik empulu. Taja pan iya ukai darah bungas. Lalu lansam tu datai ari menua jauh kana sigi sigat sereta kering mega, ku berita dinga sida iya. Nya bala orang nya tadi gagit endar ati lebih agi sida ke dara sida ke bujang meh nya. Rumah bar enggau rumah surang amat tanyau puang, ku jerita. Mensia nya mayuh agi iya ke enggau nurun. Semina sida tuai-tuai iya ke enda dapat mindah aja tinggal di rumah. Rumah Jimau laban ke semak endar ari rumah Neging. Au bukan ne sema nyuka buti kena dinga kuku manuk amat tetawas rumah weh ku jerita. Engka tenyu nya meng disema kurang nya tadi betambit pintu bekaling alu sida serumah jimbau nya tadi. Au sida kena dapat bejalai isa minta iring kaban belayan iya ke tegar bejalai. Enggai menda enggau laban sida iya tadi enggai enggai muai peluang kena kala meda au diatur pengerami nya mesai nya deh di menua sida deh kenyau hari. Aki ni sida iya munya. Tambah mega dua buah rumah nya bangan enda jauh ari pangan diri tadi munyi ku deh kira ke pejalai sebatang ruku pia meh. Nya alai ku cherita amat tetawa sa rumah Jimau eh. Oh nadai orang siku da peda. Sida ke tuai iya kena ulih bejalai tadi nya. Nya meh. Isa minta iring bala nembiak bala anak bala uchu kaban belayan. Enggai menda enggau nurun ngulu ngerami nikah lansam ngumpulu nya tadi. Sehari agi pengerami nya ka datai. Rumah Neging sigi udah penuh laban mensia ke datai. Nyau dedat bala orang nya tadi. Au. Ti lebuh maya mandi ba sungai ti ukai main weh. Ba kerangan penuh penai ari ulu ari ili jaman mensia men nya baka maya orang ke ngabang besai nya. Nya meh sida negiang serumah bendar amat sereta kiruh amat bintu ke bala orang ke datai nya tadi. Enti agi rumah lama sida ai suba bisi endar pengirau sida iya meda orang nya bangat ngemayuh nya. Tang ke sekali nya nadai mega sida iya irau ati. Bala mayuh ke datai kia ke kedua nya bisi nanya pangan diri meda rumah Neging nya tenyu ukai baka rumah ke dulu suba. Nyu baru penapat rumah iya weh. Semua rengka rumah nya tadi tak baru memagang ne peda sida iya. Jampat endar sida serumah tu nyeruri rumah tu. Baru ne nadai ga ninga rita sida tu ngelama tu ngadu ke rumah sida tu. Nadai ga bebai ke kitai. Pia ku sida iya tadi berandau enggau diri sama diri. Tang nadai ga sida bisi kiruh nanya orang ke empu rumah ke kini. Bala orang ke datai endang chukup meh nya dintu orang ke empu rumah. Lebuh maya ke makai, makai ga sida iya diberi orang ke empu ruai. Lauk maya ke makai endang chukup. Au baka sida upa, sida salai, mayuh macham salai. Salai ikan, salai jelu meh nya, lauk bukai meh nya. Ni ke depansuh meh nya dia, ni ke derebus orang ngena tin meh nya dia ti baka sa tulang babi nya. Hei nyamai penabat ku deh. Ya deh tabak ku papan tu dia nama keh. Ya. Maya nya suba nadai utai ke semetik wai ka penda ngelaban munyi ku jaku orang ai keruh nya. Uhh tang ti ai chulin hii kaba nyebut eh penyamai raya. Uhh nyau asai ke berni atau jami nya. Nya nyadi ku orang limpang mimit tu ngenang pasal tuak tu da aku empu uhh laban hari munya ukai orang pengirup aku tang ka ti iya tuak nya tadi engku uhh asal iya nya enda bau asap enda masam uhh ti kitai nyebut ne neh tuak nya. Kira ke tuak enda menyana meh nya nya enggai aku. Ti iya manis nya tak ni pemanis iya. Enda diseliah ka aku nya ukai ukai ngumbai diri nya pama ngirup enda. Tang mayuh orang nyebut ti tuak nya manis ooh enggai bu enggai aya enggai pedis atau nya meh nya ka mutah. Pia ku jaku orang engka amat nya kini enda aku nyakal madah ngagai sida nya deh. Iya ga mayuh orang ka nyama baka nya enggai ngirup tuak kelalu manis pedis dada lah. Nyadi engku tu makin ne manis makin makin ne ka agi tama kian. Iya suba ku aku ukai diatu. Enggai ka kita nya udah tu ila kita nya betemu aku nih di madah kediri nya lebuh ke nusi jerita nya ka amat ngirup tuak manis engku tu tau tuan igat wai unggal aki. Anang ke pia iya utai meh mimit tau iya tau uhh nama nya suak ka aku. Nya ku tuak nya alai tuak tu tadi enda ulih deka enggai ka kitai tu. Enti ulih anang deh anang enggai ke iya nya ke enda sigi utai tuak asal kitai mali tadi kitai enggai ke nya. Iya bisi cerita siti tu nyelimpang minta ampun ko kami agi di Semanggang suba. Nyadi kaban kitai tu nya tadi lebuh iya manduk tuak panduk masam panduk masam uhh enda liat ati iya tadi nyepi tuak nya masam tanggung iya nama nya beledi. Kalai iya nya tadi uhh ngaga tuak nya deh ga mayuh orang diatu nya ngena beledi iya ke bisi beledi beledi tong sampah nya taja tong sampah enda jai enti agi baru. Nya mayuh dikena orang menu tuak da nyadi ngia nya tadi tak tanggung enggau beledi enti lalu wai ke parit lalu disiuh ke iya. Neh tuak masam nya. Tiga kali ku jerita nya tadi seduai melaki bini menu tuak nya tak masam belama lama lama lama. Nan mu nama kebuah masam kan bisi buya kini iya ga utai nya tuak tu enti tuak bisi buya pegai ke utai masam baka Buah ke masam-masam, buah pauh, buah empelam, buah maram ukai amat iya. Sigi amat masam iya. Nemu dek nyu cerita nya tadi ko jerita tu. Enda patut ga nya bula guna ke ngenatai ke nya agi aku. Malam nya bisi kenyap iya. Tenanu orang tuai siko. Nama dik sanu. Mubuh ke tuak ngagai parit sayau penapat nya. Kumbai deh nyamai ngaga tuak nya. Iya masam nya nya ke ka kami tuak nya. Deh ke enggai enda meh. Uji anang muai iya baka nya. Galau ke kami ke ka tu engka kami te datai ngagai rumah deh. Pia ko orang tuai nya tadi bejaku ngagai iya. Dia iya meda orang nya tadi besai pendiau orang nya weh iya ga gap kering. Nyau kelama-lama iya berunding dia iya nya betanya ngagai orang nya tadi un nadai orang bukai nya sama nya sigi bungai nuing. Pia ku orang madah ke iya nih. Ti nya amat bungai nuing. Ingat kita tu ukai ku ngajar kita meransang kita enti tuak masam anang aru terus nyiuh ke iya ke tanah kin au engkah deh din deh tisi dulu din anang terus muai mali dah laban nya ai asi ai puli kitai munyi ku jaku orang. Engkah deh din dia madah ha tu tuak tu kami tu enda nguna tu nya alai di sanu tadi bisi ninga bisi meda tuak. Ambi meh irup meh peneka kita. Enda aku nagang kita ngirup tu. Lalu sebut nama inya tadi orang nya mung nuing kini laban kitai sigi belaba ke iya. Kenya ne terus muai iya. Kenya ku aku dah iya tu nya enda pengamat tu enda nemu tang aku agi semanggang suba bisi orang datai ke tu ngagai aku nya kebuah aku tu nampung ngagai kita uhh bekunsi enggau kita munyi ku jaku orang diatu bekunsi. Nya alai uhh. Lengka ke dulu jerita nya jam kitai nya udah bisi nambi aku endur aku ngenang pasal nya mimit tadi orang penyemakai ne nyau chukup ke utai kelauk orang laban uhh sida iya kena sigi udah chukup sedia sida neging serumah tu tadi. Nyadi malam sebedau pengawa nikah nya nyadi dia deh lansam bisi mimpi betemu enggau Bunga Nuing. Bala kami sebuat ari atas nyin ka datai nuntung ba rumah kita betul-betul tengah hari nampun. Nya alai nuan enda tau enda madah ka iya di tuai rumah neging entua di tuba enggau kaban di bukai anang mindah ke bukai kita nyau deka semak tengah hari. Pengawa kita bukai lengka ke dulu. Kira maya mata hari muchur raras. Asuh ipar enti nibung nugung ke kita serumah enggau bala pengabang iya ke datai madah ngagai sida iya utai ke deka nyadi. Nemu iya utai ke patut disebut dipadah ngagai orang mayuh. Bala kami ke datai enda ulih bemalam. Kami sigi jarang bemalam ba rumah orang. Kami mulai kediri kira iya umbas hari. Nya alai seruai empulu enda tau enda mansut kediri maya kami udah niki. Kami niki muak ari bilik kita laban bilik kita ba pala tangga. Ba kaki tangga enda tau enda disediaka siku babi belang lalu asuh megong tuai burung kita. Miau kami ngena anak manok labang. Iya ke ulih tuai rumah neging. Iya ke besapit kaki muak ari kiba. Ulih iya ba menua orang di Undop suba. Kami ke niki nya sigi enda ulih peda orang bukai semina kami ke lelaki. Bisi da dinga bejaku kedumu-kedumu aja. Orang ke indu sering tating kain sida iya sigi da dinga kita. Lalau tangga kita enda tau enda digemar ke enggau sangkuh. Gemar ke enggau sumpit. Dua iti entak ke ba kaki tangga siti sepiak siti sepiak. Semua ruai sekayu rumah enda tau enda bisi piring. Nyadi piring nya piring alu turun semilan engkah ba sintung kait ke ba dinding pantai ba pua kumbu. Sebarang sapa ke bisi pua kumbu enda tau enda ngelekat ke pua kumbu nya ba dinding mega. Iya ke nadai nadai meh ko enggau. Tiap tiang tengah enda tau enda deh tanchang ka isang magang memanjai rumah. Nambah ke nya semua kita bayak indu tauka laki enda tau enda ngias diri ngena ngepan asal. Ingat anang sekali kali ngena gari chelum tauka kain kanggan. Orang ke indu. Aku sigi pantang iya enggai meda indu bekain kanggan tauka kain chelum. Bajik pa mua sida iku kita jai mepeda aku, chelum aku mua aku, mangah mepeda aku. Nya kebuah aku sigi enggai meda indu ngena ngepan nya. Laban sida iya dipeda aku enda rindu enggai meda kami. Ingat ko semua utai ke dipadah ka aku tu lansam. Buat keling enggai meda utai enda menyana iya dikereja kita lebuh kami niki. Lebih agi di tu ila ngayan kediri sigi ngena ngepan pekayan ke diberi iya. Pia ke bungai nuyang madah ka Lansam weh dalam mimpi iya. Udah nya Lansam lalu tedani. Maya nya hari sigi udah ngelebu setengah malam. Udah iya dani dia Lansam lalu tama ke bilik iya. Lalu meda entua iya tuba enggau entua indu iya lunggak. Iya lalu mai seduai nya berandau ba bilik besai. Maya nya bilik sida iya sigi nyau deka dedat penuh alai orang tinduk. Sida ke indu indu, sida ke nembiak, sida ke memit. Au sida nya tadi. Lebuh sida tiga ke berandau nya dia deh lansam tu madah ke utai ke dipadah ke Bungai Nuing agi iya. Apo ti baka nya dom. Enda tau enda ngiga orang iya ke rumpas-rumpas meh deh. Nulung kitai ngereja pengawa nya. Pia ku entuai tuba. Manah ku nesau kitai serumah datai ngagai ruai kitai diatu. Maya tu nyau sempit endar tu sepik ku. Enggai nyadi tu nya di ketu-ketu ka kitai. Enda tau enda dikereja diatu tu. Pia ku tuba. Udah nya iya tadi perlu enda betangguh. Lalu pansut ke ruai lalu berengkah madah ka tiap iku tuai bilik. Ba rumah sida nya tadi datai ngagai ruai sida iya tekala nya. Enda lama da nya tadi orang penyu sampal datai. Nyentuk kaki ugan din ke setak din tadi pan datai ga. Aa udah orang bala terenah duduk dia lansam lalu ngasuh ipar iya nibung bejaku ngagai sida iya mayuh. Nyadi nibung tu sigi udah dipadah ke Bungai Nuing dulu. Nya alai iya madah ngagai Lansam nemu ipar iya nyebut utai ke dasuh padah ngagai bala mayuh. Pia ko Bungai Nuing nganu iya ba mimpi Lansam tadi dah dulu agi ri nya. Aaa udah nya tadi orang mayuh penyu sampal datai dia. Orang ke datai lebuh maya nya tadi ukai semina sida serumah aja tang mega enggau bala pengabang bukai iya ke datai ari tiga buah rumah nya tadi. Udah nya, nya mah nibung tu laban dikena sigi dasuh bejaku ngagai bala mayuh lalu sama mega udah dipadah ke Bungai Nuing ba kenyap iya. Lebuh ke bejaku nya nibung tu semina madah ke sida iya. Utai ke enda tau dikereja nitihka iya ke dipadah ke Bungai Nuing. Udah ninga jaku ari nibung nya tadi, nya bebala pengabang ke sama bisi enggau duduk dia. Iya ke ampit datai kia tadi mendingka jaku nibung nya tadi. Nyau nemu orang ari Panggau ti deka datai ngagai pengawa lansam. Lansam enggau empulu ke ka nikah nya tadi. Sida iya nyu berandau beperening-perening pangan diri laban sida iya endang nadai sekali-kali nyadang orang Panggau datai ngagai pengawa ke nikah lansam seduai empulu nya. Au kelimpah ari ke nangkan sida serumah nya, Nibong mega ngelalau bala pengabang bukai lebih agi sida ke indu sama mega enda dasuh ngena kain kanggan tauka gari chelu. Lebuh maya orang Panggau nya niki. Ingat sida iya niki nya iya ka cherita ke endang temu aku orang Panggau tu ti sida iya niki ngagai orang bisi pengawa deh. Orang ke begawai orang ke rami nya sida iya nya sigi nitih ka gaya matahari sida iya. Enda tau enda maya tengah hari nampun sida iya niki. Alai ditu kita udah ninga Bungai Nuyang tu udah ngajar Lansam. Ngasuh iya nya ngerah sida serumah dia nyendiaka utai. Enda tau enda sedia magang utai. Iya meh hari ke ra nyemuchuk uhh raras baka nya mata panas ne tadi. Utai ne tau enda sedia magang. Ku nya ku nya. Ok nangka tu dulu kitai betemu bala mayuh ba tusun ti ke 143 udah tu kitai ninga ke tampung iya ke ujung agi. Neh au tuku aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tampa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh tumas aya tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegok laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cherita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita. Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.